Mathānda Ngaipamei. Ha? Agan Pamei. Kamei. Kamei. Si Chingjaroi lākpagi memory oina. Thank you, thank you. Nahān 1 minute kha. Eidi pipinne. Khumba ngamdre. Mathānda Lingamei Malangmei haiva male. Malangmei. Adu phula. LV Kamei. Aroibada, khanaole. Oja Achungwui naomayara khanaowa. Paisho. Ala ithumli ngayurra dale. Awui amingna Wilson Phaomei. A hi Imei LV ne. Ali le cho. Imo head case thokpa matamda kawo yaro ko. Amu ashidashu, Oja Achung Phaomeibu, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤꯗꯤ ꯆꯤꯡꯖꯨꯔꯩꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯕꯒꯨꯝꯅ churchꯅꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ presentation ꯑꯃꯇꯪ ꯄꯤꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ chief guest ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯆꯨꯝ ꯐꯥꯎꯃꯩꯅ ꯑꯃꯇꯪ ꯂꯦꯞꯈꯠꯄꯤꯌꯨ꯫ Wa amatang, ama anitang haige. Eikhoi Honorable Chief Guest, lakliba mahakki team punamak. Ngasida church ki taraptagi eikhoi Chief Guest ta khudon ama thambigi. Church ka Oja Achung Phaomei se yamna nakna thabak suminana lei haibada kare akaiba leiroi haina khalli. Aduna asigi nungshiba khudon oina phi macha se lanjage. Asum, no, nungaire. Asida ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ chief guest ꯄꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯪꯒꯥ ꯌꯥꯅꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯆꯨꯝ ꯐꯥꯎꯃꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ chief guest ꯇ presentation ꯑꯃ ꯄꯤꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯪꯀꯥꯁꯤꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯪꯀꯥ ꯌꯧꯔꯝꯒꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨ ꯄꯩꯁꯥꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ, ꯄꯤꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯅꯤꯡꯕ presentation ꯗꯣ ꯑꯃ ꯌꯥꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ guest of honour ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯝꯃꯩꯗꯨꯁꯨ ꯈꯨꯇꯣꯡ ꯑꯃ ꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯤꯅꯤꯡꯕ, gift ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯤꯅꯤꯡꯕ꯫ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ, ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯪꯒꯥ ꯂꯪꯒꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ presentation ꯄꯤꯕꯤꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯂꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯏꯁꯨ ꯏꯂꯤ꯫ Mi akhava chara tanana eina pamkahai chi nathum theida lei. Otvāna sālaga, aja ishiwui, Khumui Phanit hiwui, Ranyewui, chief guest, guest of honour, aling yurada khalei katonga hi, ithumwui leikashiya, Madam Mercy. Madam Mercy na katonga hi arrange sākhami vang, ningshishi haira, ringphānai, na thāda ram kateili phuthuihai sālala, ava ramli, leishilāk eina phaningmilaga, ramnaowui vang machutmilaga, hithāda katonga hi responsible khuilaga ngarānkhami vang, ningshilāk haira, ringphālāk haira da, ram katongawui mathung sāda ina tukhunao hi hāngkasangna. Kala ramnaobingnala ali thāda phaningungmichen khavai, ramnaobingnala teolāk haiya, ot kateonao akha mingaida lei, chieina Madam Mercy nala akhashida ishong kakang ningmihaolu. Ai, hi welcome note kala introduction, presentation kalan hi, hili kupsāuke, nathum saikorali ningshishung haira, ringphāshung haira kaji hi khanao sāda hānglaga hentanghaoke. Thank you very much. Thank you very much to our headman for welcome and introductions and presentations to our and guest of honor and his team. Now, may I call upon our honorable chief guest to walk for unveiling the stone of Chingjaroi Ngachaphung Khamor Angkui 2024. Huh? Like ma? Okay. Not for, sorry, not for unveiling, but hoisting the flag of 2024 Khamor Angkui. Katongana thui khanganing. Chingjaroi Ngachaphung Village, Ukhrul District, putting heads together on 8 to 13 April 2024. Theme: Ngashungwui lungli reikasang. Chief Guest, Inaugural Achun Phaomei, Chairman, Zeliangrong Union and Vice President, Naga People Union, Imphal. Valedictory, Shumleon Marjai, Entrepreneur. Guest of Honor, Edan Pamei, Headmaster, Lamden Khunou Khundi Lamsang IW. Please be seated. Katongana pammiserlu. Thank you very much for our honorable chief. hoi, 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 cha, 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 cha. Wei, hoi, hoi, cha, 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 cha. Wei, hoi, hoi, yeah. Ro, yeah. Wei, hoi, hoi, hoi. Wei, hoi, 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 hoi. Thank you very much to our Shanao Long for representing the traditional way of going to field by our peoples in how they dig the fields, starting from digging the fields to plowing, plantations, weedings, and harvesting and carrying the paddies to our home. Now we have special number from primary school students. So, may I call upon our students to take your time. Off suna, on suna runda. Thank you so much, children, for your beautiful and melodious song. Now, may I call upon our honorable guest of honor to take your time for a song. Good morning, everyone. First of all, I'd like to thank our gracious Heavenly Father for giving us such a beautiful day today. And secondly, respected chief guest and valedictory chief guest and today's speaker, and thirdly, organizing committee for inviting me as a guest of honors of this today's function. And once again, I would like to thank our primary school students for presenting a beautiful song. And also, I would like to thank Women's Society for a beautiful dance and song related to the harvesting. But today, I'm sorry to inform you that I'm going to express my speech in Manipuri. ꯑꯩ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯗꯁꯨ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩꯌꯦ ꯉꯁꯤ ꯆꯤꯡ ꯂꯦꯝꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ, ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ invite ꯇꯧꯕꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯃꯤꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯧꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ organizing committeeꯕꯨꯁꯨ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ, ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯁꯤꯡ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ leaderꯁꯤꯡ, ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯈꯨꯟ ꯄꯥꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯁꯛꯇꯝꯁꯤ ꯎꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦ, ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯩꯌꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ Christian ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ culture, traditionalꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯖꯦꯂꯦꯔꯣꯡ communityꯁꯤꯡꯁꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ Christian ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ dress, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ culture, food habit and everything ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤ ꯈꯨꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯥꯖꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ all tribal communityꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ Christian ꯑꯣꯏꯌꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ historyꯅ witness ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡ ꯂꯦꯝꯂꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯅ ꯆꯠꯅꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ cultureꯗ base ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ dress set ꯆꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ, ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ, ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯁꯤ ꯎꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯌꯥꯝꯅ advantage ꯑꯣꯏꯅ Okay. ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯗꯨ, ꯌꯥꯝꯅ advantage ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ Christian ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤ community, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯥꯒꯥꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯕ, ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯒꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯁꯨ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯏꯍꯦꯟ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ Christianꯗꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯥꯡꯖꯤꯟ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ communityꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ observationꯁꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯐꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯌꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ cultureꯒ base ꯑꯣꯏꯕ cultural festival cum sport ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ function ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯒꯗꯧꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ promote ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ function ꯁꯤꯜ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯉꯥꯡꯖꯔꯔꯣꯏꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯒ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞꯄ ꯃꯒꯨꯟ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯕꯁꯤꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕꯗꯤ ꯂꯩꯌꯦ, ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯁꯨ ꯂꯩꯌꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯏꯉꯝ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯆꯠꯊꯒꯗꯕ function ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ a grand success ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ festival ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯄꯟꯒꯗꯕꯗꯨ ꯄꯟꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ warm welcome ꯇꯧꯕꯤꯕ, ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄꯗ ꯈꯪꯗꯦ, ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯁꯤꯟ ꯑꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯕꯤꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ warm hospitality ꯄꯤꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ lastꯇ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯕꯁꯦ, ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ cultureꯗ, traditionalꯗ base ꯇꯧꯕ ꯃꯁꯤ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯆꯥꯔꯣꯟ ꯁꯨꯔꯣꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯀꯥꯎꯗꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏ inherit ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯃꯉꯥ ꯇꯔꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯑꯩ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯂꯣꯟꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯩꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤꯗ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ Thank you. ꯑꯩꯈꯣꯏ guest of honour ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯦꯗꯝ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯄꯨꯂꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯐꯖꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯗ ꯄꯤꯖꯕꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ bless ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ Now we have competition items, that is Aringsan Khansu. After next, Phala. Hili kachishak akha sāmida lei kachi Aringsan Khansu hi mi department chungda, o yarnao chungda machokamnei. Khare sāda T Kashor yarnaona zangsāmiranu, chiwui thili R Happyson yarnao. Kakathumali Inter Department, khamatili Junior Department, kaphangāli Kaharnui. Ara atam hi mathang mathang zangkhuimihaoranu. Hili khamlai ha leikahainei, arui mashun makuiyan mibing. R Paisho Zimik, AS Chehambam, Khishim Marza, nashi kathumna apam kho khuimiranu. Laga arui pasho kahai chili, kachikathā department o yarnaoli misao sākahai leikha kathāwui lungli report kharā sāmilu. Ladies and gentlemen, this is called Aringsan Khansu, which means a dance depicting power, might, and victory. It is a traditional dance performed by the warriors after defeating the war as a sign of joy and happiness, with a certain heroic act, with a flexing arms, open chest about it to a particular step in a regular step in the ground. Thank you. Ti kachor yarnaoli ningshilaire. Ningshilāk haira R Happyson Yarnaoli. Next, We have inter-department. Ningshilāk haira inter-department li. Next, we have junior department. Junior department li ningshilāk haira. Ningshilāk haira Gaharnui. Next, primary department. Arui participate sāmikahai yarnao kala department nathum katongli ningshilāk haira. Ara phala. Kachikathāwui department or yarnaowui sākahai leiakha stage li report kharā sāmilu. Aruiwui serial number chieina ngaraichāda zatda pupamra. Kharei sāda Kosho yarnao. Ranan jiro chara kasā da plan rani, ho Sontong kajo ma ma jihoda, live telecast ni. Aya ma sā chā kasi kaji ya, Tangkhul lam pikhan ho thong kini, tu ma ya, susu kini ma lam pikhan ker khan zi si kulo ho si hoda, ranan jo, ho chara ya, chu, la sa 11 hours da khaplai. Khan, chu yer pung chung si ni. Cho, achu participant sungchi mada namala ba kanya ground zila dilo. Cho, arui participant sāmiki kachibing, nathumna ground alungli kacham miolo. Cho, arui participant sāmiki kachibing, kathao kalungli ground li kacham miolo. Alungva kacham mailo. Alungva kacham mailo. Nathum hi ayar shona pamai. Hello. Shringkha Nyamai first Krime, aphi pangkang krun ma ta shmi mo. Amada ola referee na Mrs. Nya mai dia one, two, three ma phala phala chin shmi mo. Cho, ready song khodilo, ava me mai. Cho, ready? Cho. Thakda ready kasā mihaolu. Cho, ready sāhaila. Cho, atam mazangrokse. Ready? Cho, ready? Cho, ready? Cho, ready sāsālu. Atam lemnei. Cho, cho. Ready? Cho, ready sāsālu. Cho. One, one, two, three. Ladies and gentlemen, this is Phala. It is a traditional game played since time immemorial by the children. Thank you. Arui participate sāmikahai department, yarnao nathum saikorali ningshire. Ara speech on chief guest. Hujikse chief guest li matam pijire. Akada youth ntula lanranye kasinye. Program huisilada dunglaga khampoye, atoja kapanye nya, apuima namanya, paprapra kavada ansula dingya, achu namanya khara chikachi huye, yu tusong dilo, ya, anyuma, apfuma, nama lapoi khana ya, paprapra valanyu ya, amaya rovijala ya, atoja kapang ho, yuli khomei kazu huda, kamang khui phangla ye, daranye. Ladies and gentlemen, it is a great honor for me to welcome and introduce our Honorable Chief Guest, Shri Achung Phaomei, the Chairman, Zeliangrong Union and Vice President, Naga People Union Imphal, in this beautiful morning to enrich a few words. Good morning, everyone. ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯔꯕ ꯆꯤꯡꯖꯔꯣꯏ ꯉꯥꯁꯥꯄꯨꯡ village ꯈꯃꯨꯔ ꯑꯪꯈꯨꯏ 2024ꯒꯤ Aprilꯒꯤ date 8ꯇꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ 13 ꯐꯥꯎꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕ festival ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯕꯗ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯦ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ pastor ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ pastorꯕꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯡꯖꯔꯣꯏ ꯉꯥꯁꯥꯄꯨꯡꯒꯤ villageꯀꯤ chairman ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯃꯥꯒꯤ colleagueꯁꯤꯡ, ꯑꯗꯨꯒ women leaderꯁꯤꯡ, youth leaderꯁꯤꯡ, ꯉꯁꯤꯒꯤ participant ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯕꯣꯔ ꯆꯥꯎꯅ ꯄꯤꯕꯤꯁꯅꯨ꯫ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤꯒꯤ guest of honour ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯗꯝ ꯄꯥꯃꯩ, ꯑꯗꯨꯒ my colleague, ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯖꯦꯂꯤꯌꯥꯡꯔꯣꯡ Union Imphal Zoneꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤꯁꯨ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯇꯧꯕꯤꯃꯟ ꯈꯪꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯑꯩꯕꯨ help ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ request ꯇꯧꯕꯗ ꯌꯥꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ Madam Mercyꯕꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ family ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅꯁꯨ ꯆꯍꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ festivalꯁꯤꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ invite ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯉꯁꯤ 2024ꯒꯤ program ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯩ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯒꯤ colleague ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ share ꯇꯧꯍꯟꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤꯁꯦ Madam Mercyꯕꯨ translator ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯖꯔꯣꯏ ꯉꯥꯁꯥꯄꯨꯡ villageꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯣꯡꯃꯩ, ꯖꯦꯃꯩ, ꯔꯦꯡꯃꯩ, ꯔꯣꯡꯃꯩ, ꯏꯝꯄꯨꯏ ꯍꯥꯏꯅ four brothersꯇꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯂꯩꯌꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏ guest of honourꯒꯤ ꯋꯥꯔꯣꯜꯗꯁꯨ ꯄꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯖꯥꯇꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯉꯤ, ꯆꯀꯥꯟ ꯒꯥꯟꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯗꯣꯝꯗ ꯑꯌꯥꯝꯕ base ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯨꯝꯍꯩꯁꯨ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯆꯤꯡꯖꯔꯣꯏ ꯉꯥꯁꯥꯄꯨꯡꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯏꯕ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯅ ꯃꯁꯛ ꯊꯣꯛꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ traditional cultureꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯗꯤ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯁꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯡꯒꯪꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ, ꯆꯤꯡꯖꯔꯣꯏ ꯉꯥꯁꯥꯄꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯂꯣꯟꯁꯦ, ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯟ ꯈꯪꯗꯕ, ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯣꯟ ꯈꯪꯗꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯩꯇꯩꯔꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯖꯕ ꯃꯇꯝꯗ madamꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯁꯅꯨ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ function ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯍꯟꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ꯫ Ningshilāk haira hikathā function hili zangkhangasā chiwui vang. ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ participant ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯦ꯫ Hili rāzangkahai participate sākahai saikorali ningshilāk haira. ꯆꯍꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ celebration ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯀꯨꯝꯁꯤꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ꯫ Zingkum kachida phanit hi mayonglala, achikum hina ringphākhamei, mathākhamei thāda theidalei. ꯆꯍꯤ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎ, ꯑꯩꯒꯤ friend ꯑꯃ, ꯃꯥꯅ chief guest ꯑꯣꯏꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ Thuikahai zingkumwui alungli, iwui ngasotnao akhanala chief guest la sāmihaira. ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯈꯪꯉꯤ꯫ Awui aming katongana theiserda leira. ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯁꯤꯗ insurance ꯈꯔꯗꯤ ꯄꯤꯔꯝꯕꯅꯤ, ꯃꯗꯨ fulfill ꯑꯣꯏꯈꯤꯗꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ colleagueꯄꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ Ana hiwui kha hili sāmira da ngashihailaga mung kashungwui vang, chiwui vang pheomira. ꯆꯍꯤꯗꯨꯗꯁꯨ ꯑꯩꯅ guest of honour ꯑꯣꯏꯖꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ Chiwui zingkumlila guest honour ina sāsāya. ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ churchꯇ ꯑꯩꯅ focus ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ꯫ Iwui vangva kachungkhameina church li chitheiya. ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ pastor, Matailāk eina ithumwui pastor. ꯃꯥꯒꯤ speechꯇꯁꯨ ꯈꯔ ꯄꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ Awui khamatuilila kateokha matuimihaira. ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ villageꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ, Kakhaneli kha hiwui awunga. ꯃꯥꯒꯤ colleagueꯁꯤꯡ, Awui azingli leida khaleibing. ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ women leaderꯁꯤꯡ, Kakathumali women kathānabing. Memberꯁꯤꯡ, Members bing. ꯃꯈꯣꯏꯕꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯂꯦ꯫ Nathum saikoralila ningshiya. ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯆꯤꯡꯖꯨꯔꯣꯏꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ party, ꯑꯩꯒꯤ team ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ womenꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯒꯅꯤꯅ ꯈꯜꯂꯦ꯫ Iwui vangva Chingjaroi hili iwui party na jiakhava women partyna chungmeida theiya. ꯉꯁꯤ participant ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯖꯩ꯫ Aja participate sākahai katonga chi mathāserra. Womenꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯇꯧꯕꯁꯤꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯩ꯫ Women partyna kasā china mathāmeithuihaowa. ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯦ꯫ Chiwui vang ningshilāk haira. ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯆꯍꯤ ꯈꯔꯗꯁꯨ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯈꯤꯇꯪꯗꯤ ꯊꯝꯖꯔꯤ꯫ Rārāda khalei zingkumwui alunglila apam hili ana awui yangsangki kaji kateokha haifada leiya. ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ, area ꯑꯁꯤꯒꯤ, ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯤꯕ honourable MLAꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ Kha hiwui yangsangmida khalei kathānabingnala ot kachungkha sāmida leira. ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ Madam Mercyꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗꯤ ꯂꯩ꯫ Khristawui mai eina, Khristawui ming eina apam hili Madam kala Sir ini khanina ot kateokha sākhavai sāsa kaji hi haida leiya. ꯑꯩ ꯆꯍꯤ 40 ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ police service ꯐꯪꯖꯈ꯭ꯔꯦ꯫ I zingkum 40 police service samphanga. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ, ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯠꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯟꯖꯩ꯫ Aruiva iwui mirin taida khalei chi Varivarawui vang chikatka da phaningkahaina. ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯏ꯫ Khare mirinliva Tangkhulwui amingva kachungkha shāya. ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯤ ꯌꯥꯝ close ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯪꯖꯈꯤꯗꯦ꯫ Iwui apamna kala iwui ot china Tangkhulnaobingli hiyākha khangashī maleisāmana. 2015ꯒꯤ January ꯊꯥꯗ 2015 wui January kachāng chili ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗ ꯂꯦꯞꯄꯤꯔꯤꯕ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯤꯕ Madam Mercy ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ꯫ Iwui wishongli nganingda khalei Madam Mercyli samphanga. ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯖꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯃꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩ ꯊꯦꯡꯅꯖꯈꯤ꯫ Tangkhulwui khamathāthā apam kachungkhali ali khangaso eina kathei samphanga. ꯆꯤꯡꯖꯨꯔꯣꯏ ꯉꯁꯥꯄꯨꯡꯒꯤ neighbour ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨ Chingjaroi Ngachaphungwui nganaida khalei kha akhalila ꯆꯤꯡꯖꯨꯔꯣꯏ CB, Chingjaroi CB li, ꯂꯣꯡꯄꯤ, Longpili. ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯔꯤꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯑꯩ ꯈꯟꯖꯈꯤ꯫ Hāngda khalei kha khani kathum hili ot kateokha mangla sākhavai phaningda leiya. ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ Varivarana mayāmikha ꯍꯧꯈꯤꯕ last year 2023ꯒꯤ December ꯊꯥꯗ Varivarana thuikahai 2023 December wui kachāng chili ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯡꯖꯨꯔꯣꯏ Baptist Churchꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ Chingjaroi Ngachaphung Baptist Church wui eina ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ matik machāsālala ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯒꯤ Varivarawui ming eina Churchki ministry da. Church wui ministry li. Khajitang focus touba houkhre. Kateokhamangla horsang khavai, horsang phohaira. Yamdrabasu madu Ishorgi mingda penbiyu. Machungsālala chi Varivarawui mingli penmilu. Mathangda eikhoigi VA gi. Kakhaneli VA bingwui vang. Magi departments dasu eikhoigi ikai khurumjariba ningthougi ayaba amasung maga loinana thabak khitangdi paikhatkena khanjari. Khawui vangla awungawui khamayāwui alung chili. Adugi kha hiwui vang, khawui vangla kateokha ot singka khavai sāmahunda lei. Mathangdasu eikhoigi karigumba khara paikhatpa yaba kharadi paikhatkena khanjari. Kakhanelila khangateiteila singka kapai leikha singka khavaiwui vang ningli phaninghaira. Eihakse Zemei, Rengmei, Rongmei, Inpui haina jati marisigi ꯑꯩ chairman ꯑꯣꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ I hi jati matiwui chairman ngasāda leiya. Imphal ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ꯫ Imphalwui eina. ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯖꯕꯗꯤ ꯖꯥꯇꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤ ꯈꯜꯂꯤ꯫ Ina kaphaningliva khangatei jatilila ot kateokha sākhavai machutda leiya. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯖꯤꯔꯣꯏꯒꯤ villageꯀꯤ member ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ Hili leida kha hili leida khalei member katonganala awui vang katom milu. ꯑꯩꯗꯤ vote ꯂꯦꯞꯀꯦꯅ ꯑꯁꯥ ꯇꯧꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ I vote lep nganingkaida kaphaning mi maningmana. Naga people ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ welfare ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯤ ꯈꯜꯂꯤ꯫ Naga katongawui vang Varivarana mayāmikha kateokhamangla ot sāmi kapai leikha sākhavai kaji hi awui ningli machutda leiya. ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ Ina nganuida leilakha. All Indiaꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ, All India wui eina. Asian countryꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ, Asian country wui eina. Europe countryꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ, Europe country wui eina. ꯁꯥꯟꯅ ꯈꯣꯠꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ Khangareo chili. ꯑꯩ medal ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯧꯖꯈ꯭ꯔꯦ꯫ I medal kateokhava samphanghaira. ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯩꯇꯩ majorityꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ꯫ Tampakli leida khalei Meitei kala khangateiteinala theisera. ꯁꯥꯟꯅ ꯈꯣꯠꯅꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ tribalꯁꯤꯡꯁꯦ ꯈꯔ ꯁꯣꯟꯕ point ꯈꯔ ꯂꯩ꯫ Khangareowui apongli tribal hi khangazanli theiya. Discipline ꯈꯔꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯟꯅꯩ꯫ Discipline khangateiliva mathālāk eina ngareora. ꯑꯌꯥꯝꯕꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯈꯔ ꯁꯣꯟꯊꯅ ꯂꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯗ꯫ Kachungana aruila ngazanlāk eina leifada leiya. ꯑꯩꯁꯦ police ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯀꯟꯅ ꯑꯩ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ I hi police sāsālaga khangareoli ningsanglāk kahai mi akhana, ngareoda khaleina. ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ꯫ Khangareo minala theiya kachipava. Particular Ukhrul district headquarterꯗ ꯂꯩꯕ Ukhrulli particular oina leida khalei. Taekwondoꯒꯤ, wushuꯒꯤ, Taekwondo wui, wushu wui. ꯑꯗꯨꯝꯕ playerꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯈꯪꯕꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ꯫ Chiwui players bingna kachungana ali theiya. ꯑꯩꯅ focus ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ district headquarterꯗ focus ꯇꯧꯋꯦ꯫ Ina kachithei chi focus kasā chi ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ Achiwui eina kathuikahai zingkumwui alungli. ꯅꯥꯒꯥꯁꯤꯡꯅ medal ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯧꯕꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯔꯟꯗꯅꯤ꯫ Naganaona medal samkaphang chi awui tangwui einana. Imphal majority ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ team champion ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ Imphal, Imphal city. Imphal city lila athumna medal kachungkha samphanghaira. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ local paperꯗ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯎꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ Local paper li kachunga theida leira. ꯑꯩꯅ paper cutting ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ record ꯇꯧꯏ꯫ Ina aruila paper cutting sālaga aruila recording sāya. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯒꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯦ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯧꯒꯠꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ Naga kachi katonga chi chinaongarā katongali khangareowui apongli katomngaiya. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯒꯥꯁꯤꯡꯁꯦ potential ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯝꯒꯠꯄꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ꯫ Ithumwui Nagawui alungli potential khalei kala semkaki kachi, singkap kapai mi kachungkha leiya. ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗ ꯇꯧꯕ state level taekwondo tournamentꯗ Ukhrulli khangareo tournament chili ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯍꯨꯝ participate ꯇꯧꯋꯦ꯫ Iwui nao kathum participate sāya. ꯑꯍꯨꯝꯃꯛꯇꯨ gold medal ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯧꯋꯦ꯫ Kathum thum chi gold medal khuisaira. ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ playerꯁꯤꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ꯫ Chiwui eina mathākhamei khangareo ithum Nagawui alungli kachungkha leiya. ꯉꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯏꯕ festival ꯑꯁꯤ Aja singkada khalei phanit hi youthꯁꯤꯡꯒꯤ, youth bingwui, ꯅꯍꯥꯔꯣꯟꯁꯤꯡꯒꯤ alungpashiwui ꯁꯦꯝꯒꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ themeꯁꯨ ꯎꯏ꯫ Naoshinaobingwui, youth bingwui sākasei, semkasei da phaninga. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯗ, Arui arui leida khaleiwui phipam hili hāngnakhava, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯉꯤ, UNC ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯥꯏꯀꯣ? Ithum katongana theiserra UNC kaji chi. UNCꯒꯤ presidentꯒ ꯑꯩꯒ meeting ꯇꯧꯏ꯫ UNC wui president eina i khararchan sāya, meeting sāya. ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤ ꯂꯧꯖꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ MPꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯁꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯄꯜꯂꯝꯒꯦ꯫ Ajawui tanja hili khuilaga MP wui maramli kateokha hānghaoga. ꯑꯩꯗꯤ politician ꯅꯠꯇꯦ꯫ I politician maningmana. ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯅꯤ꯫ I Varivarawui raona. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯄꯟꯗꯕ ꯈꯔ ꯂꯩ, ꯄꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯈꯔ ꯂꯩ꯫ Kha ajawui condition hili hiwui tuiponli kateokha makahāng masākapaiwui vang. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ NPFꯀꯤ ꯇꯤꯃꯣꯊꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯉꯤꯀꯣ? NPF wui Timothy kaji chi thei chang. ꯃꯥꯒꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯍꯛꯊꯦꯡꯅꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ Alila samphangda mathālāk eina khararchan sāhaira. ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ MP electionꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯒꯥꯅ ꯀꯥꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯂꯩ꯫ Ajawui election hili MP na ishi Nagana makakā masāpaimara kajiwui ꯈꯝꯌā ꯂꯩꯍꯩꯔꯥ꯫ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯣꯡꯃꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯤꯈꯤꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ꯫ Tangkhulnaobingna Rongmeiwui vang ot kachungkha sāmikahai leida leili. ꯍꯥꯟꯅ term ꯀꯌꯥ ꯀꯥꯈꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯅꯤ ꯂꯩ꯫ Khaleili kākahai, tang khani kākahai mi khani leida leili. ꯃꯩꯖꯤꯂꯨꯡ ꯀꯥꯝꯁꯣꯟ꯫ Meizilung Kamson. State Home Affairsꯀꯤ ꯃꯥꯁꯤ state MP ministerꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ A hi MP minister la sāsāya. ꯔꯦꯡꯃꯩ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨ MP ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯈꯤ꯫ Rengmeinao akhalila ithum katongana ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯖꯦꯔꯦꯡꯂꯣꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ meeting ꯀꯌꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯟꯗꯛꯁꯦ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯕꯨ support ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ focusꯅꯤ꯫ Chiwui vang eina ajawui election hili Tangkhulnaobingli makakatom masāpaimara da tuingashit khuida leiya. Resultꯗꯁꯨ ꯈꯪꯒꯅꯤ꯫ Result lila theipapamra. ꯀꯨꯝꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯥꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ promiseꯅꯤ꯫ Ajawui election hili Tangkhulnaobingli makakā masāpaimara kaji hi ithumwui promise na. ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯃꯅ, Ringphā mataimeikap kaji akhana, ꯀꯨꯀꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯤ ꯀꯨꯝꯁꯤꯁꯤ outer MPꯒꯤ ꯃꯣꯏ candidate ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ Kukinaobing hi ajawui election hili candidate thottre. Mashottre. ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯃꯉꯥ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯊꯣꯛꯄꯁꯦ ꯅꯥꯒꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯅ ꯅꯥꯒꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯥꯔꯅꯤ꯫ Ajawui hili candidate mati phangā shotda khalei hi Naganao manga. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯟꯅꯁꯤ꯫ Ithum khokkha sāsa. ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ, ꯆꯤꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯃꯠꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯥꯎꯒꯨꯝꯁꯤ꯫ Tampakli pamlala, kaphungli pamlala, ithum hi ichinao ngarāna kaji hi mamalaisa. ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ꯫ Apam hili kharāli shimli kapam thāda ringphāya. ꯑꯩꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ, ꯑꯩꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯖꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯖꯦꯔꯦꯡꯂꯣꯡ unionꯒꯤ member ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯔꯥꯎꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯏ꯫ Ina ngaso khawung katonganala ringphāya da athumnala phongshoksa da leiya. ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯣꯏ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ Imphal katā atamlila ichinao ngarā leida lei kaji hi mamalaimilu. ꯍꯤꯔꯝ ꯑꯃꯠꯇꯗ problem ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯡꯖꯒꯦ꯫ Maram kachidali ithumna ngachonkapai ngachonka. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯉꯤ, ꯏꯝꯐꯥꯜ cityꯗ ꯄꯥꯎꯅꯥ ꯕꯖꯥꯔ ꯍꯥꯏꯅ ꯕꯖꯥꯔ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ Imphalli Paona Bazar da bazar akha leida lei. ꯃꯗꯨꯃꯛꯇꯗꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ head office ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩ officeꯇ ꯐꯝꯖꯕꯁꯦ, chairman ꯑꯣꯏꯅ꯫ Iwui office chi chilāka, ina chairman akha sāda pamda khalei chi. ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ cameraman ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯥꯁꯦ three stateꯀꯤ general secretaryꯅꯤ, ꯖꯦꯔꯦꯡꯂꯣꯡ unionꯒꯤ꯫ Arui camera kapmida khalei chi three state wui secretary na. ꯉꯁꯤ ꯃꯥ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ festival ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯃꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗ ꯎꯏ꯫ Aruiva a hithāda ot kazat hili, hithā kazat hili ringkaphā kachungkha samphanghaira. ꯃꯥꯒꯤ guideline, Awui ngaso kazatbing, ꯑꯩꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ member ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ, awui yangsangkhami kala awui ngaso khawungbing athumwui khangachon eina, ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩ chief guest ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯐꯪꯖꯕꯅꯤ꯫ Apam hili chief guest eina kharā samphanga. ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯂꯧꯕ president ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯌꯦ꯫ Tangkhul shanao kakhui akhala leiya. ꯃꯥꯗꯤ district headquarter ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗ ꯃꯥꯒꯤ plotꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ A hi Ukhrulli plot kachungkha leikhaina. ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒꯤ festival ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯅ chief guest ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ cooperation ꯄꯤꯌꯦ꯫ Tangkhul akhawui festival akhawui chief guest sākhavai ungra kajili a mathālāk eina ringphāya. ꯃꯥꯁꯦ three stateꯀꯤ presidentꯅꯤ꯫ A hi three state wui president nei. Assam, Manipur, Nagaland gi president ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ꯫ Assam, Nagaland, Manipur wui president aruirui sāda khaleinei. ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯔꯛꯄꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯥꯕꯨꯁꯨ once again thanks. Alila ana chihokhamiwui vang alila ningshilāk haira. ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ Ina kup khanaowali. ꯃꯊꯪꯗꯁꯨ, ꯃꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯆꯧꯕ festival ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯖꯦꯔꯦꯡꯂꯣꯡ peopleꯁꯤꯡꯕꯨꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯨ꯫ Khanaolila hikathā phanit phanao leiakha Cheireiron chilila mamalaimilu. ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯌꯥꯕꯤꯔꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ leaderꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯌꯥꯕꯤꯔꯕꯗꯤ, Varivarana mayāmi kala thāda ꯈꯨꯡꯒꯪꯗ, ꯈꯨꯡꯒꯪꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯕꯤꯔꯕꯗꯤ, Kha hili leida khalei mi katongana mayāmiakha. ꯉꯁꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤ 12 ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ꯫ Hiwui eina khanaoliva chungmeikharda rākhavai, ungkhavai yangkei. ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯋꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯥꯁꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯦ꯫ Kazing kasā atam hili nathum katongana awui speech nganāphikami vang ningshilāk haira. ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯁꯅꯨ꯫ Nathum katongali Varivarana sokhami tāshungmiranu. ꯋꯥꯠꯍꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯅꯕ ꯏꯁꯣꯔꯅꯁꯨ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯁꯅꯨ꯫ Vātda khalei zimiksho hi katonga chi Varivarana ngachonmilaga ringkaphā phaning ngasāranu. ꯁꯤꯡꯖꯔꯣꯏ ꯉꯥꯆꯥꯄꯨꯡꯒꯤ villageꯀꯤ member ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ Chingjaroi Ngachaphung mibing katongana khokha sāmilu. ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯠꯅꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯨꯝꯁꯤ꯫ Ana akhana akhali yangshi ngarolaga ot masāngarosei. ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯥꯒꯥ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩ꯫ Tangkhul hasang ngasakei kala Naga hasang ngasakei chiakha nathumwui pānli leida khaleinei. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯥꯒꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ Aruiva Naga kachi hi okathui katongana theiserda khaleinei. ꯃꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯨꯝꯁꯤ꯫ Mina ithumli khayāshida khalei chi ithumwui kasā khavāna mamalai, mashimān ngasaksei. ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯐꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕ Phasā mathālāk eina leishap khavai. ꯑꯐꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯆꯥꯁꯤ꯫ Khamathā kashak kazā zāsei. ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯐꯕ ꯁꯦꯝꯒꯠꯁꯤ꯫ Naoshinao khamathā semsei. ꯃꯄꯥ ꯌꯨ ꯊꯛꯑꯕꯗꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯌꯨ ꯊꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ꯫ Avāvana yu zam mangakha naoli zam mamanglu da mahāngpaimara. Festival ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯁꯤ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯍꯦꯜꯂꯝꯃꯅꯤ꯫ Festival hiwui khangarān kasā hi kachān akha lānghairara. ꯅꯣꯏ unity ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯉꯝꯕꯅꯤ꯫ Nathumna khokha kasāwui eina kashapnei. ꯊꯕꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯉꯥꯝꯕ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ꯫ Ot kasā chili kashoi kapamla leisāra. ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯉꯥꯛꯅꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ Chi ithum katongana pheomingarokki ꯑꯗꯨ chine. ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯌꯥꯝ colourful ꯑꯣꯏꯕ festival ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ Chithākha colour kasho phanit ngasāra. ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯇꯦ꯫ I mamatuitheimanei. ꯏꯁꯣꯔꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯑꯩ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫ Varivarawui tui matuikha matuishappai. ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯦꯟꯅꯅꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ Mikumowui vang pengkhavai mamatuitheimanei. ꯉꯥꯡꯖꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯁꯤꯅ Matuida khalei tui hina. Session ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯄꯦꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ Mi katongali hina pemmilu. ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ꯫ Nathum katongali ningshilāk haira. ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ teamꯒꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ festival ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯒꯤ program ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯀꯦ꯫ Arui ichi teamwui eina rāda khalei chiwui eina ithumwui kashap ningkashi kateokha mikhavai chi mikashok khavai ꯑꯩꯒꯤ sāsei. ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯤꯕ Madam Mercyꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ one by one ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯄꯤꯔꯒ ꯄꯤꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ small gift ꯑꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ Arui mathang mathang eina aming pāshomikei chi mathang mathang eina shokhuimilu. Rimeikapta, function chira yang, Khamong Ungkhui. 1,50,000. Festival ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯝꯇ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯣ꯫ Okay. ꯅꯠꯇꯦ, for, chairman ꯀꯣ꯫ Chairman. ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗꯦ, 1,50,000 ꯈꯛꯇꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ chairmanꯁꯤꯗ ꯈꯨꯠꯁꯤꯟꯅꯖꯒꯦ, ꯃꯁꯤꯅ ꯄꯦꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ chairmanꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ smart ꯑꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯁꯨ ꯊꯥꯒꯠꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯤꯛꯈ꯭ꯔꯕ small gift ꯑꯁꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯖꯒꯦ꯫ Thank you. Kakhaneli M Thoza Yarnao. 2,000. M Thoza Yarnao. 2000 haide, 2000 sāda. Asida haide. ꯑꯩꯈꯣꯏ, ꯍꯣꯏ. Kakathumali Armo Shingyarnao. ꯃꯁꯤꯡꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯦꯗꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯁꯅꯨ, ꯑꯩ ꯃꯁꯤꯡꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏ, ꯅꯪ ꯃꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ, ꯌꯥꯔꯦ꯫ Armo Shingyarnao. Khamateli RK Moses Yarnao. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ, Kaphangāli M Khushing Yarnao. M Khushing Yarnao. ꯃꯊꯪꯁꯤꯗꯤꯀꯣ, ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯁꯤ guest of honourꯁꯨ ꯄꯤꯍꯜꯂꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯨ ꯀꯧ꯫ Small gift. Katharukali T Kasho Yarnao. Guest of honour. One small gift, simple. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ guest honour ꯈꯔ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯈꯔ ꯇꯝꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ꯫ R Happy Singh Yarnao. R Happy Singh Yarnao. Kasineli RK Ninglum Yarnao. Chiwui mathangli R Simi Yarnao. Chiwui mathangli M Thomya Yarnao. Oh. Thomya Yarnao. ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯊꯧꯊꯤꯌꯥ꯫ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ secretary ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯂꯦꯞꯈꯠꯄꯤꯌꯣ꯫ ꯑꯣ, thank you, thank you, thank you. ꯀꯟꯗꯗ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯔꯨꯏ ꯄ꯭ꯔꯤꯅꯥꯎꯕꯤꯅ dance sākhami chi ringphāna haowe, ningshina haira da, Shanao Longbing chili. Ithumwui secretary wui pāng eina lupā 5000 rākhuimilo. Mela Paibi. Adugi chiwui chili Youth Club, Youth Pashi. ꯌꯥꯝ ꯂꯧꯋꯦꯗ꯫ Chiwui chili primary school naoshinaobingli ningshilāk haira da kateokhamangna ningkashi chitheingaida leiye. Clifford nate, Clifford secretary ki machanupi ni nane janasla. Aroibada escort Rinchui Chimi and Somichon Taman. Ani khanilila thāda ningkashi kateokha mingaida lei, nani khaninala shokkhuimilo. Nani khanini shoklo. Oh, ningshilāk haira iram katongali, ishiwui rāda khaleibingwui eina khanaowa chi nana ningkashi chi mihaolo jihaokada ina atam chi kateokha khuihaoke. Ithumwui awungana Yunengwui eina chief guest khangarān masāmipaira khala da ngahān khaung atamli awunga ini chi khamanala manalaga thāda Ai, ta chiva thāda inala ngasangkapai ngasangyingruma kachi tharanli ishiwui Sir Achungli hāngying chieina Sir Achungna, "Adumakti taubiraranu, maramdi adu yauradi soiduna aibu challo haina amuk hairakadabani," kachi hi ana chichangva hi mahāngmiluilu. Chi hāngkhava compulsory ili vālu kachi chi rātāluihaora. Thākha iva Chingjaroiliva ungching ngaokada iwui chapmaiva mayangngailuimara kachi hi ana ngahānkāya. Adu oirasu nangkhoi Jirironda sumaina Chingjaroi Ngachaphunggi chief guest taubinabagidamata nakhoibu makhoina yamna khaurangraga hairatuna leire haiba matamda eikhoi sir na, "Eimakti amuk chāningtre, eibu Chingjaroigi minadi masak phaosu yengningraroi, nungshiraroi, mina adumaina chāmanglasu nungshitabane," haibase eikhoi sir na aingonda khumrai. Kha ina, mina shisanda horakha, Varivarana maleikashi achili horala, Varivarana leikashiwui vang nali kahone, chieina, chi adjust sāmihaolu. Ishorna nungsipibagidamata nangonda kaurabani, aduna nang adjust taubikro haina. Makhoisi numi mari mangadi oiba male. Asigi chief guest oiningaigidamata makhoi wari sābasida. Aroibadadi, eikhoi Sir Achungbu ma chakani, shaital sāpa matamda, dance tauba matamda, eisi pi tai. Eisu Chingjaroi ningong ama oina leiramradi, eisu asikumbada yauba phangchakadabaniko haina eisi khaluraga eigi mittagi pi taba khanghaote. Eisu Chingjaroi yamna oiningi. Adubu Ishorna eigidama tongana thambikhrabannina hojikti ei Longpi oire. Adu oirasu Longpini haibabudi eigi wakhanda, eisi Chingjaroini haibagi wakhanda adum leibane. Adu nakhoi mayamnasu eibu Longpini haina kaubiganu. Eigi nupana shaorashu shaojarasanu. Ei Chingjaroini. Chingjaroi mayamna asumaina eibusu matam matamda asumaina respect taubiraga cooperation pibibagidamata yamna thakatchari haibase. Eidi karisu taubiba ngamte adubu. Eibu pokpiba mother church, mother kha ama, khung ama oibanina nakhoigi tauriba mawong mataose yengba uba matamdadi eigidamabudi yamna kalachei, nakhoi mayambu Ishorna bor pibiba oisanu haibase haijaraga loisilake. Amen. Thank you very much, sir. You have not only graced us by your presence, but show your love and concerns. And thank you so much for your words of assurance and encouragement for our people without any boundaries. Thank you. Now we have vote of thanks from RSOV Zimit Youth President, followed by closing prayer, RK James Aokhi, Catechist, Saint Peter Catholic Church, Chingjaroi Ngachaphung. Aina prithibida lāraga tinnaba, aina ukhiba marakta khwaidagi angakpa phangbashi Madam Mercy ga Sir Achung ashi oiramani. Hakumshi aigi personal oina nungaiba phongthori. Hakumshi ai gari accident thobashi eikhoi khum mayangna khange. Ai accident thoba matamda ai unconscious da leikhibani. Adu matamda moinina pao tarakraga aibu lauraga hospitalize tauraga ai adudagi kampiba oibani. Adu aigi damashi noinibu unabashi aigi damashi khwaidagi nungaiba ama oi haina phongdojabani. Meiteilon kaya haitabagi adum English oina ai nganriki. Kopiyo. Sir Achungshi eikhoi khumgidamadi anauba oide, ariba oibani. Adu eikhoi Sir Achungda muru taubashi eikhoi ngasi khatta nattuna leiriba punsidasu eikhoi tinnaminashi haibashi eikhoi khum mayam khoibu adum phongdokkhibani. It is with the utmost humility and gratitude that I extend my sincerest thanks to you on behalf of our entire village, community. Your profound concern for the well-being of our village has touched our hearts and inspired us greatly. We are deeply honored by your gracious acceptance of our invitation to be the chief guest on our special occasion. Your willingness to grace us with your presence reflects not only your esteemed stature, but also your genuine interest in the welfare of our community. Your presence has truly elevated the significance of our event and enriched the experiences for everyone involved. Moreover, your generous financial assistance has been a blessing to us all. Your support has not only provided much needed resources, but has also instilled a sense of hope and optimism within our community. We are truly grateful for your benevolent gesture, which will undoubtedly have a lasting and positive impact in the lives of our residents. In the recognitions of your unwavering commitment, your gracious presence, and your invaluable support, we extend our deepest appreciation. Your kindness and generosity serve as a shining example for us all, and we are honored to have you as a friend and benefactor of our village. Once again, thank you, sir. May the good Lord bless you lavishly, your family back home, at home, and your ministry too. And please do convey our love and appreciation to your family as well as you go back home. Thank you, sir. And secondly, a guest of honor and special invitees, I extend our sincerest gratitude to our esteemed guests of honor and special invitees. Your presence has not only elevated the significance of this event, but has also added a unique sense of camaraderie and collaboration. Your willingness to join us from various corners to this extreme corner of, I mean, extreme corner reflects a profound commitment to the ideals and the oneness of our forefathers. Allow me to express our heartfelt appreciation for your gracious presence and for sharing your time and Ithum saikora kuimashung chānda Varivarali ningkashi misei. Achālakhawui awo ayiwui thot eina haophokta, aja ithumwui thotli rāshungda, lammeida, rārāda khaleiya, taida khaleiya, ira achar ararwui thot vāshungda, mangacheilākla, ithumli nganaomi chinda khaleiya rai khamataiya Proho Varivara. Chingchui ngaleili ramli leida khaleiya richumnao saikorana Proho awo ayina mikahaiya, ithumli haimihaida khaleiya ngashangwui phanit hi zangphalungra, ringphārumlākra da ayarli katam kashi zatda khaleiyabingla, Proho nawui Manglā Katharana ichichāli ngatei ngateida talent mihaida ot sāda khaleibingla, Proho kakazā kakhanang petling huipida khaleiya saikoranala phanit hi zangphalungra da kahaoserda khalei phanit chi, aja ithumli rāsamphang khangasakwui vang, Proho namingli ningshida masotmidalei. Atam rāshunghaoda, angaret ungshunghaoda, ithum ngashan hi haophokha da, kayuiya philanwui khangkakā program ithum singkahaira. Proho, chatyu ngateisālala, ithum Naganao sera da, ithumwui chief guest na, awui team thānphunglaga, ngachāpung hiwui ram phanit hiwui haophok khavai da ana flag la thangkā mihaira. Proho, ningshi athumwui tunglila, nawui sokhami chi katam mavaila tāshungmilu. Proho, ara ithum phanit hi haophok khavai da ngarānda khalei hiwui alungli, phanit makupranglaga eina tangda khipākhalila wukkhanang chāra katāla masāngasakmialu. Phanit hiwui kashak kazā, zākhui mangkhuilaga khamahaiya zingkumla ngasāngasakmilu kaji hila nawui mingli ngakaoda seihā kasāna. Proho, ara ithum zatvāki kaji, taida khaleiya program kachungkha leifaya, haokaphok eina thuilaga, katang eina tangda, ithumli nawui Manglā Kathara kala kazingraona ngayurmida, chingri kahaiya phanit ngasāngasakmilu da, kala kupkasang ngasāngasakmilu da, ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khrista, nawui mingli ngakaoda seihā kasāna. Lumashang leishimida khuisangmilu. Amen. Asa kui kui ma ko chasi khami jin tak chu up verse kaju kan. Tsakan ya, Varivarana, kadarana, hoya khantan sulami, achuda. Apuine, inyue che sing kani, ra nun ta kajulai, langpui kha rina, langpui kha ansi khana, rine nyue che sing kani, aja nyuma. Rine aja pa, porchan su sinya, pangsin su sinya, rine khar katai, tai yo kon chan si, rine sin da ne, ine, sida. Tama. Yaruibing kathā mapazangngaira. Achuva 2024 khamorang khuisāhaida fasting sāda khalei kho. Mapazāmara. Chieina, aruiva, ara, preinaobingwui vang nganingphok haiva matangluimana. Rikapta, ithumwui leikashiya ani or ava horan, ithum saikorali leishida, aja ili, aja eina tangda ringngasakda khalei chiwui vang kasā Akhava Varivarali ningshiya kaji phongkashok eina ngasoda, preinaobing saikorali mizā khavai, kala ringphārum khavai ramnao saikorali ngahotmida khalei chiwui vang, kachangkhat ithum saikorawui ringkaphā ningyāng khaung hi ani kala shimkhurli phongshokda lei. Kakhane sāda, hithāda ithumli ana hokhami chiwui vang, ithum avungarābing, shanaobing hinala, nali mamalairarmara, kala ithumwui leikashi, kateowa leikashi panglan hi mikhavai ngarānhaida lei chieina ishiwui society na thāda miki chi chi kharā miranu. Puina kri lola mei sindane ama khrada amana pui pui raka yunan taru tsike akri lola mei si ama khrada mei. Cho, ara ithumli atam misang haoda, ithum shaiphok haore, mangphok haore. Kha hi marāranglaga, ara maphazā khuilaga, shaikupailaga, chayang eina vāhaoki chi sāhaoda, ana hiyākha ningyāng tongda ithumli mizāda khalei hi. Ithum preinaobing ramnao saikorana ali sokhami hi pongngarumlaga phāzārum khavai sāra. Ara hipa hi ithumna kathāda sāvāra khala chiakha, anina ithumli mishai khangai, mizā khangai hi laolāk eina khuishokmi kahaina. Chieina ithumwui khangachā hithāda shai khangaibingli mizāra, mashai khangaibinglila mizāra, mayuisang kakhuibing kala khamahai, okapai mirin ngasāra kaji hi hāngngaiya. Ara ithum hunna khangareo vāra, masangla ithumwui ot hi kupsang khavai sāra. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯤꯖꯒꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨ, ꯆꯥꯗꯨ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇꯁꯨ ꯆꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯖꯔꯤꯕ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯅ ꯕꯣꯔ ꯐꯪꯒꯅꯤ, ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯁꯥꯡꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ, ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯁꯇꯝꯒꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯕꯤꯗꯕ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯏꯟꯕꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯤꯖꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯥꯕꯤꯌꯨ, ꯌꯣꯛꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯔꯤꯀ꯭ꯋꯦꯁ ꯇꯧꯖꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ Ara ithumna hi zākhavai, shaikhavai, kala anili sokhami hi pongngarumsa, chiwui thili ithumna mathang mathang hithāda sāvāsa. Yarui saikorana aniwui vang seihā sāmisa, seihā sāsa. Kazingramli khaleiya ithum saikorali nganaokhamiya kasā Akhava Avā Varivara, zimiksho kathar, mirin kathar nana ithumli samphang ngasak haira. Matailāk eina chiwui alungli, ram hili leida khaleiya ngachaili, ithumwui ani Dingona, ramnao, preinao, ithum saikorali mishai mishak khavai nana ngarānkhui ngasaka. Avā Varivara ningshishi haira ko. Matailāk eina arui atam hitharan aniwui shimkhur kala aniwui vang seihā sāya. Mikumo ithumwui ningkachāngli lāngda nana darkar kasā saikora chi somipaiya, chihaoda Proho nali ngakaoda lei. Aniwui phasā, aniwui manglā nana shichinmida, rāhaira chi sālala, nawui vang otram khangatha, nali khanganai, nali khangachee, shanao akha ngasāda ringvā ngasakmilu. Langmeida awui phasāli kakhanang kachot kayākha rāsālala, mikumo ngasāhaoda, khararnao akha ngasāhaoda, kakhanang kakachot samphang sālala, saikora chiwui eina nana lumashanmida, khuithuimida, phasā kaphā eina nganaokhida khalei awui arāngarā, awui naongarā saikorawui mirin theilaga ringshap khavai nana lumashanmilu. Ringrakta khalei hiwui alung hili rameiva akha sāda ringda khaleina, leikashiya awona nothā kahaiya rameiva naongarā, ara acha saikorali nawui lukhamashan leikashi chiwui mangā eina, nawui tekhamatei, nawui kahor mirin chili ringda, ramnaona, khongnainaona, ngasotnaona, ngashan-yangda, ngayoyang kapaiya avava, naongarā, ara acha ngasāngasakmilu da chiwui vang seihā sāya. Kasā Akhava Varivara, mizākida khalei kashak kazā saikora nana tharmathengmida, hi kashai khamang kazā saikora ithum saikora sokhamiya mipha avava ngasāka, kala mishok kahai hiwui vang chāmsang haowa machihaila, kha mataimeida sokhami chi samphangda ringranu kaji hi ithum saikorana kuimashun zangda leilaga, morei phungkhamataiva, nawui rao mahokaphayao, ina Jishu Khrista nawui mingli seihā sāda kapo kala mashan leishimida kakhuisangmilu. Amen. Cho, ara haophokmi paihaora. Lāo, lāo, marup mapang mayamsing lākbiyo. Ngasi ꯄꯨꯊꯣꯛꯆꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯣꯛꯀꯤ ꯃꯀꯣꯛꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ, ꯍꯔꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯥꯏꯕꯤꯌꯣ, ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕꯤꯌꯣ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯪꯒꯣꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯡꯅ, ꯁꯦꯡꯅ, ꯁꯦꯡꯅ ꯊꯣꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯨꯁꯤꯡꯅ ꯁꯦꯡꯅ, ꯁꯦꯡꯅ ꯊꯣꯡꯕꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯣꯛꯁꯥꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯨꯛ ꯁꯣꯛꯄꯁꯨ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯪꯒꯣꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ familyꯗꯒꯤ request ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ꯫ Ramnao katonga, runpao katonga, machā phālala, mashai phālala, samphangmi serlu, samphangmi serlu kaji hi khuishok kahai kho. Ai, tu che ngalei mi shong. Ta ma no va chungri. Ngalei mi chi ha, to ngalei mi chi ha. Masāthei mi. Hello. Musna, musna, na nya pi tha, aka, apai on tur kume nya, pa bala ni. I chana, ye, ko kan daya, akhi kulo ya. Akha sisinya, musna, musna, kami kume sinya, kangna sisinya, aka bala ni lu. Oh, ijiya apuku pam wang dilo. Khalang zara ba, suwa mrenya ba, ni mrenya, apuku pam wang dilo.